Salmo 12. Un orashon pa yudansa. Pa e dirigent di kor, riba un lirio di ocho kuèrdè, un salmo di David. Yuda, Señor, pasobra no tin hende deboto mas, pasobra e fielnan ta dispersé for di meimei di e yunan di hende. Nan ta papia mentira ku otro, ku lep ku ta labia i kurason dòbel nan ta papia. Ku Señor destruí tur lep ku ta labia i e lenga ku ta gusta gaba, ku a bisa, Ku nos lenga nos lo triunfia. Nos lepnan ta di nos. Ken ta Señor riba nos? Pa motibu di e opreshon di e pobernan, pa motibu di e kehamentu di esnan den nesesidat, lo mi lanta awor, Señor ta bisa. Lo mi pone den e siguridat ku e ta anhelá den dje. E palabranan di Señor ta palabranan puru, manera plata refiná den un fòrnu di klei, purifiká shete bia. Abo, o Señor, lo warda nan. Abo lo preservá nan for di e generashon aki pa semper. Tur kaminda tin malbado ta kana rònt, miéntras ku entre e yunan di hende maldat ta wòrdu alsá.